Et si, au lieu d'essayer de profiter de l'instant, vous pouviez accéder au présent qui dure? Et si, au lieu de vous épuiser à courir après le temps, les heures pour vous se dilataient? Et si, au lieu d'aller cueillir la rose et le jour avec Ronsard, fleurissait en vous la fleur du temps? Et si, au lieu de la nostalgie de l'enfance, vous en retrouviez l'éclat lumineux? Et si, au fond du fleuve du temps, vous voyiez briller les pépites de l'éternité? Et si, au lieu de vivre dans le passé ou de n'y penser jamais, vous en étiez libéré? Et si, au lieu de voir le temps glisser entre vos doigts, vous trouviez une source intarissable de lumière? Et si quelques minutes d'éternité valaient mieux que l'immortalité? Et si dans une seconde, vous pouviez entrevoir l'éternité? Et si mieux que d'essayer vainement d'arrêter les horloges, vous faisiez battre vraiment votre cœur? Et si au lieu de partir à la recherche du temps perdu, vous retrouviez la joie? Alors, chaque jour se déroulant sans fin à vos pieds comme l'éternité, le temps n'aurait plus rien à vous dérober, et chaque minute comblerait votre cœur de cet or que même les plus grands rois ne possèdent, un feu de joie. Feu de joie, de Laurent Foulon, tome 2, du temps qui passe au présent qui dure. Déjà disponible sur Amazon en livre broché, en format numérique et en livre audio, interprété par l'auteur.